No nii, mis toimub siis, poisid? Kalalaager jälle, jah? Et see kord kuulutust üles ei pandki. Grupp läks nii-öelda, jah, niisama täis juba. Juba vanemad kirjutsid niisama. Et täna on siis kalalaager. Võibolla tuleb täna või homme üks külaline ka, seda paistab. Ja täna on nüukevärk. See kord on nüukevärk, et teeme natuke võistlust ka. Et kes saab kõige rohkem kala, et loeme päid. Suurust ei vaata, loeme päid, kes saab kõige rohkem kala, see saab ühe landi. Varsti näitan seda lanti ka, see ei praegu autosse, aga väga midagi. Et pakime kola kõik lahti, osa staffi on veel siin maas ja siis läheb järve peale püüdma. Mõlema käega, jah, keerab. Vaat, siis ta läheb tirgelt. Nii, ooga tõmba välja, et saad sodi ära. Jalaga võid külje peal ära ka tõmmata selle sodi, kellel kummikuga on hea. Ja selle sõelaga saab teha puhtaks ja toimetamine käib. Ei, täna ei ole. Sellega pole aega jamada sellega. Ma tean, jah, osad käivad teistpidi. Jaa, kellel kummik on, see tõmbab, kellel jalanõu vette ei pea, sellele ei ole mõtet teha märjaks teha. Aina, see. Kermu! See on natuke kõne kõjele iga. Nii, esimene mees teeb selle matõlli õngega, teised on praegu veel sikutitega, ei ole. Seppo oli vist ka, jaa, Seppo pani tõugu omale külge, jaa. Õnneks on juba kevadine aeg enam vähem, et valgust on siin mingi seitsmeni näeb rahulikult ära püüda. Aga õhtul võib ikka ju. Jaa. Et seitsmeni on rahulikult nii palju valge, et näeb püüda. Jaa. Tahtsin niis püüda. Nojah, me siin tulime juba plausti tegema. Tavaline värk, Mehiko plausti pikalt ei hakka jutustama, näitama. Kõik on juba näinud. Keredavad eredaks. Tuuline on juba ja kala ei võta. Et jah, proovime peale söömist uuesti, teised on jääpeal. Äkki juba hakkab võtma, ei tea. Eks ole näha. Nii. Nii. Mis sööma laud see siin on selline? See on jahutamine. Ah, jahutamine või? Jah. Üks peab tassist ja... Sa ei tahta omale siis kaussi? No jah. Tule siia! Väga hea! Tule sööma! Muidugi on hea! Mehiko plaust on nagu kõige parem. Alati, ja ma tegin omal ühe kohvi, ma vaatan, kui mingid riismed järgi jäävad, siis vana pakk saab ka natukene võibolla midagi, võibolla ei saagi. Nii, et mis siin vahepeal juhtus, et mul üks aug tuli jää auku järgi, 30 sendine, ja siis ühel poisil, kus sul see peenise kujuline rant on? Ühel poisil üks ahven võttis peenise kujulist lantiga kukkust ka jää august tagasi, nii et noh, praegu see seis, et ma tõlli pole praegu rohkem proovinud, et nüüd pole lantidega proovinud, sest mul ennem seda augi ära minekut veel üks mingisugune sõkkane ja niimoodi ei tohi kaamades rääkida peenise oli, jah. Tuul läheb aga järjest hullemaks ja kala ei ole siia maale. Et see telk on siin niimoodi, et kuidagi on, et seda köögitelki pidi juba tuunima vahepeal, et see kinnitus juurde panema, et see seisaks. Loodame ikka õhtu peale, et äkki õhtu hakkab kala võtma. Noh, mis toimub? Puhkame. Räägime mulle sõttu. Oh my god, nagu mind
lumesõda ja värki, et ega kui kala ei võta, siis on, on muud tegevused. Võike sai ka üles tehtud, saab käsi soeldada. Ja no noh, keha on see värk, kui ei võta. Ootab peal natukene päike madalavale, läheb siis, läheb proovib uuesti. No teil ei võtmiski. Nii. Siit kala või? Teete siis? Soid. Midagi sööme. Midagi sööte? Mis te sööte siis? Saia. Me sööme nuudleid. Nuudleid. Kala ei tulnud, jah. No viimased jooksevad sealt. Tähendab, võibolla korra jõuame veel. Nii pime veel ei ole. Jõuame veel võibolla korraks proovida, aga tundub, et täna ei tule midagi. Lähme öösel ka. Lähme veel kaal, jah. Keske öösel. No võt. Tere inimesed! Veli väid! Tere! Võt kalamehed! Kalamehed! Osad poisid teevad nii-öelda ööpüüki. Vaatame, kuidas läheb ja mis, mis toimund. No nii, ei midagi, jah? No nii. Et midagi, jah? No jah? No jah? Pomsi peale loota. Pomsi on pian terve erved. Looda saa. No nii, omik on käes, lund sajab. Lastakse meil siin boksi kindaid tühjaks juba vaikselt. Ja... Ei no, vesi, vesi läks kaasi peal ka keema siin. Kevin teeb tule ka üles juba ja tuleb välja, et külaline tuleb täna. Ja, ja näitab meile siin ühteist. Eks ta siis ise räägib, mis ta näitab? Et minge vaadake siis, mis, mis tema kanalil ka toimub. Ja. Nii, söömine käib. Ja siin on... Ma panin just kui. Lõkke, mida ei saada käima, jah? Või mis? Sai. Toimetate siin. Saime, aga olin praegu Nii, et meil on siin täna külas veel Mikk Tellest Fishingust, kes siis poistele väikse viktoriini korraldab ja natukene ka nänni jagab. Tere ka minu poolt kõigile. Et hakkame siis selle viktoriiniga vaikselt pihta. Kõik siis, äkki tuleb ka telgist välja. Nii, oh, seal on ka veel. Laiali igal pool. Ajame siin rahva kokku vaikselt. 3-4 küsimust. Ja saab siis auhindu, et hiljem siis saavad ka kõik ühe väikese auhinna. Et ma täna ise siis proovin ka siin midagi püüda, et pigem on ta selline esimese ja viimase jää veekogu, et siis ma olen siit väga häid saake saanud, olen ma siit lähedalt siis pärit. Et noore poisina sama vanat kui teie praegu, siis ma käisin siin väga palju kalal. Et olen ma siit saanud väga suuri auge ja väga suuri ahvenaid, et kõige suurem ahven siit on mul 980 grammi. Tippa alla kilo. Esimene viktoriini küsimus ja esimene auhind on siis see Shimano Rit, mis sobib siis pigem ütleme sellise jõetareli püügiks kergete wobblerite ja kergete pöörikutega. Ja esimene küsimus on siis mis on haugi jalam mõõt? Nii, esimene käsi tõusis siin. 45. Aga õige vastus. Palju õnne. Teine küsimus on mis on ahven alam mõõt meres? No, teeme nii, et see mees juba ühe sai.
Te ei teagi keegi või? Nii, sina tead. Oi, oi, oi. Ja nüüd siis kolmas küsimus. Läheb ta siis kuni, ma arvan, sellise 5-6 meetri sügavusele. Et sellisesse sügavamasse vette. Ja küsimus on siis selline, et nimeta jões elav kala, kes kuulub lõheliste sugukonda. Sina. Kes? Jõeforel. No väga iga vastus. Siit midagi siis kõigile. Põhjaõngeraskus. Et neid ma siis toodan Näite ise. Seda silti ka, ja. Neid ma siis toodan ise ja peatselt saab siis kõiki minu tooteid osta ka veebist. Loodan, et kõigile jätkub. Alvari pildi pealt vaatasin, et ma lugesin kokku, et teid 10 tükki oli siin. Üks tuli ilm järgi. Palun. Nii. Just selle landi, millega ma olen sellel talvel püüdnud 2,5 kilost ahvenat. Nii et palju õnne sulle. Hoia seda väga hästi. Keegi varem trelliga auk on teinud. Jaa, ei, siis. Keegi proovida tahab? Jaa. No tule proovi. Suur mees jaksab käest. Jah, kõhnal mehel tõmbab see käest ära. No nii. Tule siia. Ühe käega niimoodi kinni, teine pane peale. Sellel ei ole seda lisa. Jah, sanga küll jah. Opa! Siia nüüd tõma välja. Oss, maks tuli puur otsa ära. Aga selleks see ketas ongi seal, et siis ei vaju. Puur ära ei kaoks. No nii, et püük siis käib jälle ja kohe hakatakse meile tutvustama siis seda, mis ta nüüd ongi, kajaloodi. Et näed, siin on siis mina trossi kasuta, on mul siin siis fluorokarbonist lips, umbes selline 40 senti. Kannatab see siis ka haugi hammast ja on kalale vees nähtamatu. Et võtab siis ka suurem ahven seda lanti julgemalt. Nii, aga nüüd ei ole muud, võtame siis selle kajaloodi ja me vaatame, kas näeme siit täna kedagi. Et tore oleks selle näidata küll. Panduri teis auku, no näete, ja nüüd minu kajaloo. Siin on, jah. Mis see siis on? Jah, lant. Näete, ja ta näitab ära, see on nüüd lant ja see siin üleval on pöörel. Et vaadake, ta näitab isegi pöörl ära. Jah. Tundlik. Väga, väga tundlik. Et seda tundlikus saab kõike sätida, saab võtta vähemaks. Saad panna juurde. Ja näiteks Peipsi järvel, kui ma olen tabanud selle kajaloodiga lutsu, siis luts on niimoodi, et luts on hästi mööda põhja ligi ujub. Ja siis püüad ahvenat ja siis vaatad järsku kajaloodi pealt, et põhi kaob ära. Ja siis ma paaril korral ja nüüd ma nagu tean juba, et siis tegemist on lutsuga ja siis ahven paneb ka seda põhja pealt minema. Ja luts ka enamasti ikkagi, kui ta all on, siis ta kohe ka võtab. 3 metrit. Näete, see triib siin, siis läheb ülevalt alla. See on nüüd ka sau või on see... See on punast. Nii. Punam või tähistas haugi või? Ei, ma lihtsalt arvan, et see näiteks võis olla haug. Aga see võis ka olla keegi teine. No nii, sinu ahepeal oli Kevin saanud ühe ahvena hästi väikse. Et siis nii-öelda selles suhtes on laagre päästetud, et üks ahven on olemas. Ja seal 1, 2, 3, 4, 5 poissi või palju seal on, 5 poissi üritavad Mikuga veel ahvenat leida üles, sest et ei leidnud üles ahvenat enam kajaloodiga. Mingid hästi pisikest kala oli mõnes kohas. Aga katsume ikka midagi veel saada, aga me siin paneme vahepeal lõkke käima. Vaimu. Vaim oli veel, jah. Või maim? Maim, jah. Maim. Ja siis teeme varsti selle porsisupi siin lõkke peal ära, et ei hakkagi kaasi peal jahmerdama. Teeme siin. Jah.
Need jäid õhtuks siia ju. Supi, ja nii, aga... Aga mis seal ikka? Tõstame maha kuskil ära, siit saad jalad täitsa lähemale panna ja... Märgade jalgade kuivatamine käib niimoodi otse lahti tulega. Vaadus sul püksid põle või lähe ära liiga julgeks ka mina. Nii kui nii tahvad kõik apukoorega, et äkki ma kallan apukoore kohe suure poti sisse nagu pidi. Siis segame ringi ja ma kohe vaatan. Ja on üksed 4,5-meetrised kohad. Ja siis kui ikkagi väga palav on olnud pikalt, siis ta läheb sügavasse. Täitsa sügavasse. No nii. Sõid enda oli selle. Täie soos ma siis võtan ka osa. Aga näita, kuidas ta lõpused käivad siis. Noh, kes siin köögis on, võtke oma plännikud ja... Aga jääd iso siis poisid. Lahtsas, sa saab nüüd ikka teha. Nii, kolm poissi järve peal praegu. Ülejäänud on lõkke ääres. Väga nad ei vitsi vist enam püüda. Ma tulin ise korra veel proovima siia. Et äkki saab veel midagi välja. Et nagu siin Mikk rääkis ja ma siin kahe kalamehega eile õhtu veel rääkisin, et ei olnudki eile kuskilt tulnud mujalt ka eriti kala. Ja tundub, et täna on samasugune päev siis. Et sattusime jälle lihtsalt kehva aja peal, aga noh, midagi pole teha. Selle kalapüügi ongi nii, et kala garanteerida ei saa. Jah. No kuda teil siin läinud on? Ei ole võttu saanud? Haug ühel. Haug võttis või? Jah, haug võttis. Mul on haug eile ka siin peal. On või? Jah. Siin on... Sul oli värske lantsis, jah? Jah. No näed siis. Siis siin on... Okei, no siis võib veel saada täna midagi, aga näed, teile veel, te olite siin vee peal, need asjad jäid veel. Anna võtta, saate närida siin natukene midagi vaja. No nii, proovitakse siin veel saiaga meelitada särge ja keegi oli võtnud ka, nagu ma sain ära. Ja sul on otsas on seal tõuk, jah? Jah. Tõuks otsas, aha. Et lanti keegi ei taht praegu, käisin siin sikutiga põigiga läbi kõik mingi päris kõva portsu auke ja ei võtnud keegi. Ära näeb. No nii, pakime kokku juba väikselt asja, jah, et päev hakkab läbi saama viimane tund, aga keegi vist ei viitsi püüda enam. Ei ole tulnud eriti enam midagi. Jah, okei. Aga see lant, mis mulle oli plaanis anda, on siis selline. Jah. Et Kevin, kes ainukese nii-öelda kala sai siit kätte, siis saab omale selle. Aitäh! Näita lant. No nii. Yes! Meil on see kala. Jah, ei no tähendab, jah, et selleks korraks jälle nii, et kala ainult ühe taime, aga midagi pole teha. Elu on selline. Aga noh, eks vaatab järgmine kord edasi. Et kerige magama kratid ja tavai järgmises. Vaikselt, trakki, järgmises.